tali do. Boji pariba. Te edikken gurinei mattoror community mile agede mui honge muiyo somar sa. Ho, te sin sedikken gurinei satro gunereyo, satri gunereyo mane tumi hi hoide mattoror hi hoide jene oi paro para tumiyo encourage guriba bilinei se ajagan ragan. Jai hok, then aro hoyekkani hoda hobar elode sini hoyekkani puri pelonggoi. Aro ekkan olode, ikkine monot udilode olode, ei CST bo jene ikkine je ittu oye, aro ittu mej, ittu mej uttom, ittu mej dol guri tige thebatte, tige thebatte hingiri tige theba, adeya dora docche gune. Hi? Ecche Bimal babu ekkena guri hoyede. CST boi hettei olor guri age, jeguno mattore hono ekkan osubide ole, ei je file process guribatte ole, ar CST boi hettei olor guri age, ekdagi hon. De? Te hintu jara hobor no pan, jara contact nei, tara hon de. Mui jiddur hobor pang, jedok pare, jiddur pare CST boi je nitto bol de. Jemon nahi amar Tridip sir-e, te je pension jeye, no? Tar pension gratuity gun, ei je Bimal babu judi no do, hobe ai, mujungo mujungi. Te judi no do, hoyto sigun ene ade gelak. Karon puri pele nei o hai. CST ebo je gum jei jei no age, mui iyen bekkunoi du, mui iyen guarantee dinei hoi parong. CST ebo gum jei jei no age, te je jiddur pare, janye guri pare te je ham gorer. Senattei CST ebore jara sondeho goron, sangadik bhul obo. Ei je mismanagement of, hi hoide, financial, jara je hon, sangadik bhul obo. Transparency jinissan age, ikkine hi hoide social media jug, digital jug, bekkune iyen de hele degong. WhatsApp-ot jokkene mui group-ot elung, sokkene muiyo degong. Bile membership hudukko lak, hudukko hi bekkani dege, sele dege. Nije jeneyo se guri pare. Sate CST ebore judi se dhoronor guri, judi bhul bujile dol nei obo, karon iber darai amar posabagun torch bearer jara tumi guri tulor, sigun olode iber darai ekmatro maybe sujukkan iber darai udibode. Jemon nahi mui mattorottun je MLA oyonge, ek dagi yo hodon de, "A tui tare hene message-ko manje sinon?" Tar mane ikkini goda assembly, goda MLA gune hobor pande Chakma community bile ekko bile association age. Sibe darai bile jitte de. Tare sanni guri more bile singiri, mui more bile singiri porisoy oyon de, hodon de. Hoyon de, MLA gune hon de, mui no hole, hi? Singiri hodon de. Tar mane porisoy, jemon nahi ecche posabagun je ecche iyot meritorious student un je elan, ho? Igun ecche CST o through di certificate dilung, cash award dibe ole yo dilung. Ikkine ibe through di, hi hoide hoyto onno iyeru, ibe through di hoyto fight guriber ekkan guriyo udi pare. CST bo through, ar jeguno ekko association, NGO through di jeguno ekkan ham guri pare, chesta guri pare, guri mane hamakkai guribo noi to, chesta guri pare de. Ibe NGO through di guri pare de, huttur paribo to ami hobor no pei. Sittur uguredi ejo no jei, hette jeguno ekkan ham golle olode je financial matter o age, ami ejo sittur ugure son guribar hoyto ejo ami sittur hoyto no udi. Jemen MZP gun ba MCS hi hoide Mizo Student Union, siguno sidu ejo ami jei no pari. Amar ibe ejo boyej kom age. Ei senotte ei CST bo thigi ragebatte iyot do mo mujunge senior teacher ecche Nirmol da age, ecche Susan sir age, tarar bej ni ar pension jeba. Ikkine olode ei jara junior mattor agon. Hi? Iyot SSA regularize bile MR hono nei, bekkun soman mattor. Bekkun senotte mui hongotte teachers community. Tumi ei association-o dole dale tuli ragibade. Ikkine bortoman jara agon, tara do hiju hi golle tara sige jadon. Ikkine jara junior agon, jara nuo nuo membership goyon, sigune tumi sigibade. Hi? Hoito ittume dol guri paro. Te senotte bekkune hintu ekko association doromoro guri duri ragebatte ole gai ekjon dijone no pare. Bekkunor hi hoide ade at dora docche guri ham gora pore. United we stand, divided we fall. Iyen monot ragiba bili mui mone gorong, mui bej lamba sur obor, ekdagi ghum jadon. Ghum geleyo je ekkena hi hoyede, hobak hoide aide, pujo guribak hoide ai, somajje unottun. Ghum no jebade aide, jai hok. Ei, muiyo mo level-ottun mattor jara ja iskulot mattor hon, o arokkan mui request gurim, ei transparent posting-o sombonde, specially ama bor begunor, ama indi je tara posting oyon, sigun ekdagi ejjon, ekdagi no ejon. Ejo song ekdagi no etton. Mui je hobor pang, hon iskulot tara ejjon, hon iskulot no ejon, hobor pang. Te siyen hi karone report de no oi? Bana ekdagi compulsory, iye je osugor belai hoito maj, di maj sere sere osugor belai enette tara hoyek dinotte substitute ragan. Hi, sigunotte action lobatte san ikkine bortoman sorkare. Te ekdagi ye tara ama bor beuni, tara do iskul hullede hoyekkan iskulot ejon, sigun no ejon. Te sigun oi guri, sigunore headmaster-une report gotte no don. Headmaster-ore, headmaster-e department-o idu hette report no de. Mor proshno ani ekkan mai du. Sen ekkana report no de, report dibatte. Harore report no dile at least moi idu ekkana hagoj tumi pebar sa. Hette bar bar tara baji jan, te ami baji jei no pari. Song song saguri bola, ei rules to mana hono Changma unotte noi. Aijkal din ware Changma unotte noi, aijkal din ware Mizo unotte noi, aijkal din ware Bengali unotte noi, Nepali unotte noi. Bekkunotte din ware. Te hette tara di paron, ami di no pari. Te ami judi di palle, ami hette di dong. Hatte aijkal no dile, haron tumi ami jara iyot ejjon bekbak je train bola. Muiyo aijkal no dile muiyo gom pang de. Hette iyot jara mastor ejjon, sigune bekkune train. Tui janye guri DIET-ot ok, D.El.Ed-ot ok, ba B.Ed-ot ok, jara tumi janye guri train goccho, training, train oiyo, hoito toma jai ba jede sibe ajai, judi ekko hole sibe sitto no janibo. Sibe sitto no janibo. Jettoman tui mui di paribe, education sikkegan di paribo, hoito sigune di no pariba. Saratte muiyo je sen no manonge ai. Jiddur pare ama manuj, mo posa babu mui janye guri sige, onyo manye sanye guri no sigibak do. Teaching profession-an etto dol, mui etto enjoy gocchong. 24 bojor song mui sagori gocchong, etto mui aram peyong. No gele mane sikside pangge. Hi, se dhoronor, hintu sibe se helabo mor jeyegoi, ikkine olode mor helabo olode somaj hingiri develop guribo, se helabo dejjo. Natokbo jar Iye olode natok ai. Bhogoban do hette hi pade ye. Bile tui bile 24 bojor satro gunore sigebatte. Ta se poredi bile tui somaj seba guribatte. Maybe mor natokkan siyen age. Te tomaro hi ebo, hono jone hoi no. Jate je jot age, se judi ami dole dale judi guri di oi, ami hette develop no odong, nichchoi develop obo. Ecche guri develop obo. Ekkare bar bar honde Chakma satro gun bile thik se bile brainy, hintu tara brain uno gome dale hamot lagei no janon de. Hi, ei senatte mui ecche hoi jembe olode ei mattor jara eccho, sigun idu request guri jembe, hojoli guri jembe, je je position-ot agi, je jidu agi, gome dale ama pogunore judi sikkegan dile, mane tara nitto nang hinei no tebo, nang no hinei guri no teba, sigun olakke amar somajor, jador rokkona bekkona guribakke. Tarar bobissottan ole tara do, amar ei bobissottan tara do, senotte ei je ajagan raine ragei jai hok, ei je more certificate do mattor elunge lokkene je don, CST-ttun don, aro ecche video bolla mui je gelung, senotte ektal huji, buk bora, mane hojpana, aro hoi no guriye mane settoman huji mui janangor, ecche more ettoman man sonman do, tumi man sonman do, ei man sonmanan je more do, muiyo jadotte jiddur parong, jigiri parong, ja buddhiye hade, ja giyane hade, mui jiddur pare chesta dem, CST-bore mui jiddur pare je seba sem, te jai hok, ecche iyot eccho hijebe mui hintu mor adot cash nei, CST-bo bej di no parim, 15,000 CST-bore mui mor torobottun dim. Then aro jara naj gan goriye satro satrigun, taratte alada guri 2,000 tenga. Ayo, dire guri tenga dinei di, mui iye hoide, iye dokkor jong mui je hodani holung, aja gorong tumi ei hodani judi bhul hele, bhul judi ole, tomar nijor guri songsodon guri nibatte, mui ei ajagan ragei ragei, CST-bo iye ittur oye, aro ekkan baiccho, aro ekkan guri, mui le bar guri loi lagei de, mui ecche pini ekkan olode green, green ai de, green tar mane evergreen thebatte, ei CST-bo evergreen thebatte mui se ajagan loi, mui iyot mor di ekkan hodai hone gulung, juju bekkunore.